Haha, Dinda. Ha. Untuak melestarikan musik tradisi kito, supayo ndak tenggelam ditelan masa, kito cubo-cubolah baraja saluang kito lah. Ah, tu sia nan badendang? Ah, ambo nan badendang, ah, Dinda nan maambiak saluang. Ah, jadilah. Ha, ko nyo ko ah. Lambut! Sanak sudaro di ranah Minang, dari nan pendek sampai nan tonjang, dangalah kini ambo badendang, judul lagunyo Si Anak Urang, anak urang, anak urang. Anak urang si tukang dendang, alah acok tingga surang, tangah malam marawang gadang, dek amaknyo ndak pulang-pulang, pulang amak lah parak siang. Anak urang, anak urang, anak urang mato karanjang, asa kamek basabuik sayang, kiro tagaduah lah bini urang, mukonyo sambok lah kanai lampang, mukonyo sambok lah kanai lampang. Anak urang, anak urang, anak urang barambuik pirang, kulik putiah cando bingkuang, awak rancak tapi nyo dalang, dima duduak tagalak surang, tangah malam maetong bintang, tangah malam maetong bintang. Anak urang, anak urang, anak urang di Tanjuang Karang, pai main ka Lubang Japang, sampai kini ndak pulang-pulang, lah kalua di koran Singgalang, ah, barita seorang hilang, ah, barita seorang hilang. Ciri-ciri kapalo tempang, jikok kaniangnyo agak lapang, jikok giginyo agak jarang, kulik hitam bak cando arang. Ha, baa bunyi musik aia saluang ko, ha? Eh, Mak Pono ko cari gara-gara nampak di den. Mancari gara-gara baa lo ko? Awak sa mancari raga-raga kini ko mah. Mancari raga-raga baa lo? Iyolah, awak lah panek barendang ko mah. Mak Pono ko batele-tele nampak di den. Batele-tele baa lo? Lai tau dek Mak Pono? Ha? Ciri-ciri nan Mak Pono sabuikan tadi? Ha? Itu bukan ciri-ciri urang nan hilang. Ha, tu? Tapi itu ciri-ciri abak den. Iyonyo sarupa tapi tak sama. Jan marabo-rabo jo, ambuih salah saluang tu. Ah, jadi? Jan banyak-banyak juo komentar. Ah, cukuik di Facebook sajo komentar. Ah, ambuih lah lai, ambuih lah lai. Yo, yo, yo. Anak urang, anak urang, anak urang. Hei! Anak urang, anak urang, ka anak urang dari tadi mah. Baa sabananyo ko? Yo, inyo lagu tantang anak urang. Tantu anak urang sajo awak sabuik. Anak Mak Pono sakali-kali disabuik baanyo? Yo, aden ndak punyo anak doh. Tu anak nan balimo tu anak sia? Itu anak bini den tu. Ah, yo maingkek-ingkek parangai Mak Pono ko nampak di den. Ah, tu ah lagu. Lagu anak awak lai. Iyo, kini Mak Pono nan maambuih saluang deh. Adi. Ah, bia den nan badendang. Nak mandanga lo baa galitik suaro den. Ah, jadilah. Anak urang, anak urang, anak awak antah baa-baa, inyo lah acok lo tingga, acok kurang pitih balanja, bini berang piriangnyo pacah, inyo mintak lah talak tiga, inyo mintak lah talak tiga. Eh, baa ko marepet bunyi saluang ko, Mak Pono? Alah jaleh den ndak pandai maambuih saluang, akau suruah juo. Alah model ko jadi, eh. Kok model ko Mak Pono maambuih saluang, luntur namo den sabagai ratu dendang ko mah. Ancak den pai lai. Eh, Dinda, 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 Dinda. Ah, tunggulah dulu. Tapi awak bisuak ka konser saluang ko, ah. Tantu latihan awak dulu. Eh, latihanlah Mak Pono dulu surang sampai latiah. Kalau lah lincah Mak Pono basaluang, ah, baru kita bergabung. Dah, Mak Pono. Hei, hei, ya, tapaso den osong juo saluang ko siang malam nampak aku mah.